ngithathe ithuba ngibuyise otata bonke, ngibuyise omama bonke ngokushana kwabo, abantu abatsha abakhona apha endlini ngesigama lenkosi. Thina ke sisuka kuyamzwa sesizwe funerals apho umama ebelungiselela khona umhla wakhe okokubana mhlandalala zendlala thina. Udonga into okokubana lokhiwe ekubeni udonga lokhiwe lonyuke lube nephahla, kodwa kuqala ifoundation kuqala. Sizothetha ngoludonga lunelapho khona ke ifoundation lo mntu owokhale ifoundation wayomisa yayedongeni, andimazi uba wayilahla ndawoni na, kodwa uzophakama atsho uba ndalithatha oludonga lungusithanga ndonyuka nalo ndohlukana naloo ndawoni na. Before mna ndithethe ndizoqala ndibize utata uNtseke azothetha kule ndawo ngosithanga. Ndicela imvume. Utawubona likhona waqonda uba makandibophelele. Inyaniso ke kukuba usithandwa ungabanye babantu bokuqala ukujoyina iKing Zone apha eLiot. iKing Zone inembali ke ende kakhulu. Ndandisebenza kuMelisi ukuyoqala kwam iKing Zone. Ndithetha notata omncinci phaa enomdla wokuvula iphala. Wandicenga ke into okokubana mandimke kuMelisi. Emva kwexesha elininzi emane ithetha le nto yokokubana ucinga ukokuphala. Laa phala yaseKing Zone phaya necala, iplani yayo yenziwa ndim. Umntu owokha phayana eKing Zone sasimbiza uMakhasela thina ngumfana wangaphaya ecala kwezaa lali zaseplani. Ndandisebenza naye eGeorge. Ndamcela ke into yokokuba kuba ndimazi uba uyokha, wahamba wayokokha eKing Zone. Laa King Zone utata omncinci waqonda into okokubana ngethamsanqa manditsho umntu wokuqala owalala phaya eKing Zone yayingekagqityezelwa nogqityezelwa, zazibekhona ifriji, yayingumama wakhe yena buqu. Emveni koko yasuka yahlala, saqhubekeka ne-recruitment, ndavula iofisi apha e-Elliot kunye neKing Zone, waqhubekeka. Kwathi bayindlela inde bethuna, ndasuka ecaleni kwangelo mama ubhoyaba. Thank you. Ndiyabulela kakhulu utata uNtseke. Ndifikile ke mna ke eKing Zone eqhubeka umama uSithando. Uqhubeke ke kwade sekugqibeleni. Into esiza nayo ke apha ngumbulelo, akho nto ininzi esiza nayo, ngekho nto ininzi endizoyithetha. Into esiza nayo apha ngumbulelo ngokuphunywa ngutata uKing Zone. Exolisa kakhulu ke ngoba nyhani ke lilungu lakhe kudala eli. Exolisa kakhulu ngoba angabikho kule ndawo ngenxa yokuba ke umsebenzi mkhulu kule veki.
uthe sangayibaleke kwelinye icala. Sisembulelo ophunywa nguye kakhulu kwikhaya, ikakhulu ke kwintombi zalapha ebendiye ndasebenzisana nazo. Saphathisana kwade kangoku, kungakhange kubekho kruthakruthano, kungakhange kubekho ukungaqondani. Siyabulela kakhulu. Uthe ke utata ze ndithi apha kule program I think xa nijonga kunee-messages eziyi-4 phakathini. Kunee-messages eziyi-4. Uthe ke utata kubantwana bekhaya zabahlale kulaa message yesine. Utata ke ugqibothetha ngayo kule ndawo into okokubana alikho iliwa elinjengoThixo wethu. Uthi utata ze kuthi bawufika inkqwithelo nibheke kuThixo. Uthi ke nishwe kamandi nina ngumama wenu nimazi uThixo. Akanishiyanga esigangeni ningazani noThixo. Inkosi yoxolo ke imisikelelo ihambe kahle le ntombazana. Ndigqibele kule nyanga kuqala iphele ukhona tata ebethetha apha esithi bedibene nayo inyanga engapha kwelipheleyo isedolophini. Uyofika ke phaa uyobhatala umbutho wayo. Ebebhatala uthanda kwakhe kusithanda xethana. Uthi xa efika phaa eofisini ngaloo ndandikuxelela into okokubana kwezi inyanga zona ndingabhatali ngoba ndiyakwagqirha. Funeka uyazi loo nto leyo intobana kwezi inyanga ndizawumane ndingabhatali ngoba ndiyagula ndiyakwagqirha. Ndithi ke mna ke kodwa uzungayiphazami into okokubana kwezi nyanga zakho zide zibe ntathu ungahambe kwagqirha uye kwagqirha kodwa zingade zigcwale zibe ntathu sithanda ndizawucima. Uthi nasoze undicime never. Uthi uzonwaba sithanda ndiyaphosisa uthi uzocima. Soze undicime. Zange ndamcima ke nangoku okanye ke behamba akaphose ahambe aphose. Kodwa ke silapha sithethi loo nto namhlanje, silapha sizothi bhabhayi kuye. Enkosi. Ungavumanga ke sethu. Mandikhawuleze ndenze ngolu hlobo. Masibheke kwisithethi senkonzo. Ndizababiza bobabini ke intsimbi yalapha ekhaya, President Mlomo. Uzawuthi emva kwakhe ke alandele umama wethu uMamBishop uMyandvane ethethela iofisi. Lo mthombo ke sethu izithethi zenkonzo.
Ifikele kuboko sithanda. Abafundisi aba sebemecawu kwami bebaningi abantwana. Ifikela kubo kule khona. Uthanda ke besifana. Kodwa likhona into bengasizani singamashishi. Lithi kuye sithanda. Kaloku ezinye izinto ezi akufanelekanga uba sizihambeze kuzo. Athi jonga, yimama umlomo. Awungomohluleli wami wena. Awungomohluleli wami. Nawe wawuzenza ezinto wawuzitye ntonto izityana. Sukuthi usawusuka entweni uqale ke ngoku wena uzenze bhetere ngami. Asikhambe sixoxe ngosithanda. Nangelinye ilanga phaya etempileni esinye isithini sizaxoxa ngosithanda. Alikho ilanga. Usithanda bethu kubiziwe emithingini. Ebekhaleza ukufika. And ebethi ba into ixakile usithanda. Ibingulo yena uza kuyisombulula. Sithi sesibhidekile thina singakwazi basayisombulula kanjani. Asithi usithandwa yena ayisombulule. Dilala kahle bhayi. Yes. Yosilungiselele indawo. Nathi siyeza sixhwalile. Ndithi kuye ngoku sikwaba uAshi. Ndithi sithandwa ndiyagula. Andikho right sithandwa. Yile ngomsomi liya ngomsomi. Ndithi yazi ke ndisithandwa uhlwani ngizitsale ngamazwi uba mayinike izengele. Isizimele sithandwa. Babe kumandi ukuthi sikwaba uAshi sisonke. Singayazi uba kanti wena sowubhalisile sozokhwela le.